Salom, juah-juah man banta kerina kekelengen ni Tuhanta Yesus Kristus. Selamat jumpa ka mulihi kita i bas PA bersama kategorial tengah-tengah gerejanta. E maka, mari dage, sope langa sidengkehken Kata Dibata, mari ras kita rende sipuji Tuhan. Sura-sura daging lawanlah tetap, jadilah kam talu tambah gegehndu. Sura-sura jahat simbaklah tetap, ngaraplah man Yesus, tentu kam menang. Pindo gegeh man Tuhan, gelah kam lalap aku, iberena kita menang, menahang ras senang. Kekelengen ni Tuhanta Yesus Kristus si jadi bahan renungen PA bersamanta bas wari enda, ibuat i bas kitab 2 Tesalonika bindu 3 ayat 16 seh ayat 18. Bagenda nina kata Tuhan, "Mbera-mbera Tuhan, ulu kemalemen ateta, mereken kemalemen ate man bandu, katawari pe dingen i bas kai pe. Tuhan min nemani kam kerina. Alu tanku kusuratken bagin enda. Mejuah-juah i bas aku nari, Paulus. Bagenda me aku nandatangani kerina suratku, bagenda me aku nuratkenca. Lias ate Tuhanta Jesus Kristus nemani kam kerina." Seh jenda renungenta, ntah si jadi bahan ogen PA bersamanta bas wari enda, kekelengen ni Tuhanta Yesus Kristus. Salom sekali nari man banta kerina, salam sehat, salam mejuah-juah i bas PA bersamanta wari si sendah. Adi kita ngenehen sada sinuan-sinuan bagi lit i samping kami enda, maka sieteh kita maka sinuan-sinuan e banci ia turah alu mehuli adi lit cukup sinar matawari seh ku bas sinuan-sinuan e. E maka, adi lit sinuan-sinuan si kurang ia ngaloken cahaya matawari ntah matahari, tentu beda nge enda pertumbuhenna. Sipastiken maka sinuan-sinuan e pada umumna lebih mejile pertumbuhenna adi cahaya matahari cukup seh ku bas sinuan-sinuan e. E maka i bas wari enda, pengarapenta, kata Dibata si seh man banta enda, e maka banci nambahi ntah pe mereken bagi sinar matawari ndai nerangi i bas kegeluhenta. Kekelengen ni Tuhanta Yesus Kristus, maka lit dua kata i bas bahasa Inggris si membedakenca uga kita merespon kata Dibata. Si pemena katakenna adalah hear atau dengar, ras si peduaken adalah listen. Adi secara umum pengertin si dua enda emkap seri. Seri ia artina, emkap mendengar. Tapi adi sinen perbedaanna, adi hear enda kita mendengar, masuk kiri, keluar kanan. Tapi adi kataken listen, enda kita banci mendengar dengan hati kita, banci mendengar dengan pusuh peratenta. Bage pe, lit kata bijak ngatakenca maka waktu adalah kesempatan. E maka, kata Dibata enda mabai kita, gelahna banci ngidah maka setiap waktu si jadi kesempatan, si secara umum sibereken ku tengah-tengah kegeluhenta banci sipakeken alu mehuli. Temanta i bas wari enda berhubungen ras ulih si bijak nggunaken teknologi informasi, ibuat i bas buku PA Moria, si lit tengah-tengah gerejanta, alu tema berita si maba kemalemen ate. Berita si maba kemalemen ate. Kata Dibata si enggo iogeken kita ndai, lit i je sidah kita maka 14 kitab si lit tulisken Rasul Paulus man perpulungen. Rasul Paulus mekap salah sada rasul si mbelin, si melala kal perubahan si banci berekenna i bas perkembangan gereja i tengah-tengah doni enda. Salah sada si jadi suratna e mekap man perpulungen i Tesalonika. Si jadi renungenta ndai, ogenta ndai e mekap penutup i bas 2 Tesalonika, 2 Tesalonika 3 ayat 16 seh ayat 18. I je sidah kita maka Rasul Paulus nuduhken sada kepedulian si cukup mbelin man perpulungen Tesalonika. Engkai? Erkiteken siidah Rasul Paulus paksa si e, perpulungen e mengalami sada pergumulan i bas kinitekenna. Erbage-bage permasalahan si reh ku tengah-tengah kegeluhen perpulungen i Tesalonika, seh maka Paulus Ya, mbuat inisiatif selaku ia enggo iutus Tuhan guna meritaken Berita Si Meriah, guna mpegegehi perpulungen i Tesalonika enda. Bage pe kekelengen ni Tuhanta Yesus Kristus. Adi gundari kita selaku anak-anak Tuhan, kita pe enggo ngaloken kata enda. Kita enggo megiken kata Dibata enda, e maka lit piga-piga persinget si banci peseh kami bas bahan PA-nta, PA bersama enda, uga kita merespon kata Dibata enda. Lit deba kalak merespon alu si pertama nina, jenda ilustrasi bersifat ia responna terbang. Artina terbang, i bas kata Dibata, persinget ndai si enggo sehken e, lit kalak deba enggo pe ia Kristen, tapi ia la banci ngalokenca, tapi ia melarikan diri, ntah pe pedauh dirina i bas tugas si enggo ialokenna. Si peduaken e mekap membeku nina. Adi kataken membeku, berarti enggo aloken kata Dibata e, tetapi la ka iterusken man kalak si deban. Si peteruken respon i bas ngaloken kata Dibata, ntah pe berita, salah sadana e mekap si jadi ogenta ndai, e mekap melawan, ntah pe lit perlawanan, la payo, ntah la terterima bas kata Dibata si enggo sialoken. Tapi si payo e mekap si peempatken, wah, kita menghadapi. Menghadapi, artina jenda enggo sialoken kata Dibata e, enggo banci sigejapken bahwa payo memang penemani Tuhan i bas kegeluhenta, ras pe alu gegeh si rehna i bas Tuhan nari enda sipala-palai silakoken. Bagi perpulungen Tesalonika enggo ngaloken kata Dibata si peseh Rasul Paulus enda, maka man banta pe ibereken tanggung jawab enda guna banci ka peseh kata Dibata enda ku sekelewetta. Berita si pemena e mekap nandangi isi jabunta. Uga kita selaku orang tua, gundari kita ngelakoken ibadah tengah-tengah jabunta, la banci kita pulung denga tengah-tengah gerejanta bagi semalna. Tentu la ka terlepas tanggung jawabta selaku orang tua guna banci ngidah kai kebutuhen anak-anakta tengah jabu, i bas pendidikenna, i bas kebutuhenna ras si debanna. Tentu kita pe harus ka nge enda ekstra muat bagin i bas pekena-kenasa. Biasana mungkin kita enggo ka adi rumah banci siajari, adi sekolah ia, enda guruna ka si ngajarisa. Gundari enggo double, enggo ka kita harus lebih ekstra. Enggo pe kita erdahin, sibuk alu pendahin-pendahin si tep-tep wari, kita pe harus ka nge enda ngajari anak-anak tengah-tengah jabunta sada persada. Bage pe i bas sangkep geluhta. Sangkep geluhta si pedauh ras kita, mungkin lit i kuta atau i japa pe ia ringan, tentu enda pe banci ka jadi sada tanggung jawabta guna banci meritaken kata Dibata man sangkep geluhta, man perpulungen, man teman-teman sada kesain ntah pe tetangganta. Enda pe jadi sada tugasta i bas kita meritaken Berita Si Meriah. E maka, si ulihi temata i bas wari enda, nina berita si maba kemalemen ate. Tentu, secara dunia nyata, siidah kita nterem kepeken si banci situduhken, sibereken kata Dibata e, guna banci mereken kemalemen ate man turang senanta, bas isi jabuta pe bagi ninta ndai. Bas paksa gundari, sue ras perkembangan teknologi informasi, kita pe la ka banci mengelak i bas perkembangan teknologi enda. Pertemanan di dunia maya enda semakin hari memang semakin nterem kalak si banci terjun i je. Alu motivasi si berbeda-beda, alu tujun si berbeda-beda. Adi anak-anakta si sekolah ia tentu melala nge enda aplikasi si membantu i bas ia sekolah daring, tah pe dalam jaringan, gua ia berkomunikasi ras guruna i sekolah. Tapi i bas kita secara umum, kekelengen ni Tuhan, tentu arah teknologi informasi enda pe banci ka nge enda simanfaatken, sipergunaken alu positif, salah sadana gua kita berkomunikasi, gua kita mereken sapaan tah pe, ya, nungkuni uga berita kade-kadenta, senaturangta, tah mungkin anakta si ndauh ras kita, alu secara gampang gundari. Enggo banci kita video call ras keluarganta si ndauh pe ras kita. Amin ja pe ia terjangkau denga jaringan internet, e banci denga kita berkomunikasi. Sinen uga beritana. Enda pe salah sada hal sederhana, gua kita nuduhken bahwa kita pe mabai ntah pe mpergunaken berita mereken kemalemen ate man sekelewetta. E maka kekelengen ni Tuhanta Yesus Kristus, lit dua sikap i bas kita erberita enda. Si pertama sikap si sidah kita bagi sikap sekalak ntah pe sada beruang nina. Sada beruang enda, adi ia ibaratken jenda ia nggit berkorban. Nggit ia berkorban dalam arti banci ia mereken waktuna, banci ia mereken, katakenlah, adi bas paksa gundari kita harus mengorbanken senta guna nukur paket data, guna banci berkomunikasi. Nah, lit ka deba mungkin waktunta harus ka sibagi ia. Sabna, maun-maun kade-kadenta i bas sada ingan la ka banci seri waktuna ras kita guna banci berkomunikasi. Jadi enggo sitetapken waktuna, je ka maka banci kita berkomunikasi. E maka sipeduaken, adi beruang ndai nggit berkorban, sipeduaken enda sipat kura-kura. Adi kura-kura enda banci kataken ia cuek, tidak mau tahu. Artina, gua perkembangan teknologi, ya, aku labo kuangka, aku labo kueteh. E maka labo perlu kupelajari. Tapi enda pe la ka mehuli kekelengen ni Tuhan. Kita pe harus ka erlajar. Ya, mungkin jalanta erlajar enda erbage-bage. Mungkin arah anak-anakta, arah kade-kadenta, temanta. Asal nggit kita lit kemauanta, tentu banci kita erlajar. Tentu di samping sisi positif si enggo situriken kita ndai, kita banci berkomunikasi ras keluarganta ras si debanna, tentu pe di samping si e melala ka nge enda sisi negatif i bas media sosial enda. Bagi nina i bas sada talk show acara televisi je, ikataken maka adi lit sada status kalak nulisken sada berita ntah informasi, lit kalak si menanggapi si bersifatna deba lit si negatif, deba lit si positif, kecenderungen kalak membalas lebih mbue ntah komentar yang paling banyak e mekap i bas komentar si negatif ndai. Lebih itanggapi je, padahal e la membangun. Tapi harus min kita lebih mengutamaken komentar si bersifat positif ndai. Jadi, enda sada persinget ka man banta, ula kita terpengaruh, ula kita terjerumus lebih ndauh i bas komentar-komentar si la maba kemalemen ate, enda pe salah sada aplikasina si idah kami, maka i bas komentar-komentar si lit i dunia maya enda mari kita sinen, apa si positif endalah si lebih dominan, si artina partisipasinta i je. Tapi i bas komentar-komentar si la berguna, di samping memang kin kita, ya, banci kataken lit undang-undang ITE si banci menjerat kita, tapi arah sisi kinitekenta enda la membangun, la membangun kinitekenta. E maka mari dage kekelengen Tuhan. Bagi i bas Matius 7 ayat 12 nina Kata Dibata si banci oge kami. Nina Kata Dibata Matius 7 ayat 12a, "Bahanlah man kalak si deban, bagi ngena atendu ibahanna man bandu." Enda palas man banta kekelengen Tuhan, uga kita banci mereken kemalemen ate man kalak si deban. Tentu sebelum kita mereken, ntah pe ngasup kita mereken kemalemen ate, mereken si mehuli man kalak si deban, tentu palasna harus ka kita berpikir bahwa si bahan kita e, e mekap bagi si ngena ateta ibahan kalak man banta. Jadi, kita lebe erbahan si mehuli man kalak si deban. E maka, pengarapen kita banci ka sialoken si mehuli. Amin gia la si mehuli, tentu enda jadi sada lebih mengasah kinitekenta man Dibata. Mari dage, kekelengen Tuhan, lit jenda piga-piga tips si banci ibereken kami bas kita bersosial media, si pemena e mekap mari sinen kebutuhen. Kebutuhenta kai? Enda sehubungen ras melala tersebar marketplace tah pe ingan kalak binaga i bas dunia maya, mari sinen kebutuhenta. Adi labo kita butuh kerna si e, la pala situkur. Sabap banci kari enggo situkur, banci jadi perubaten tengah jabu, enda pe salah sadana la ka banci tah la mereken kemalemen ate, me bage. Si peduaken, hindari sifat pamer, tah pe kita harus menjadi diri sendiri. Jadi, perlu siidah jenda, uga kita i bas dunia nyata, bage kalah kita i bas dunia maya. Ula kari berbeda kita i bas dunia nyata, misalna mentar kita, bas dunia maya enggo jadi mbiring. Enda pe la ka mejile, artina apa adanya. Adi kin kita memang kin ateta makeken dunia maya enda guna banci membangun, mereken si mehuli, i bas temata ndai mereken kemalemen ate, elah si pebelin. Jadi la palah kita lit unsur-unsur ke pamer ntah pe jadi kalak si deban i bas dunia maya, tapi jadi diri sendiri. Si peteluken kekelengen ni Tuhan, si hindari sifat cemburu i bas kita bersosial media. Sabap banci jadi siidah status kalak si deban. Nah, siidah rusur, sinen ka status kalak si deban ka, telu empat kalak siidah kita. Lambat laun kita terpengaruh guna lit muncul kecemburuan. Nah, artina engkai maka ia banci bage? Alu pemikiran si la positif, tentu enda pe la ka mejile. Artina enda pe mari ka si jadi perhatian, jadi kewaspadaan man banta bahwa kita pe harus ka menghindari sifat kecemburuan. Si terakhir, si peempatken, mari kita harus rendah hati. I bas kita makeken sosial media enda, kita harus rendah hati. Kita harus makeken ntah pe mereken kerina, ya, artina berita-berita, informasi bas statusta, bas dindingta i dunia maya, alu kata-kata si membangun kalak si deban, membangun dirita sendiri. Mungkin selama enda enggo lit kita si agak lanai tah kurang positif i bas berstatus tah pe membangun statusta i bas dunia maya, mari ka kita mulihi. I bas kita enggo megiken kata Dibata enda, kita semakin dimampukan Tuhan, gelahna banci arah kita nggunaken teknologi informasi enda tuhu-tuhu banci mabai kemalemen ate man sekelewetta. Enda me kata Dibata si jadi bahan PA bersamanta minggu enda. Tuhan si masu-masu katana ras kita ertoto. Toto kita. Bapa kami bas Surga, bujur Tuhan, i bas kataNdu si enggo seh man kami, jadi sada persinget, maka kami pe ersura-sura ngaloken kemalemen ate si rehna i bas Tuhan nari, e maka i bas sura-sura kami e Tuhan, Kam ka si mereken gegeh man kami, gelahna banci ipakeken Tuhan kami mereken ka kemalemen ate man sekelewet kami. Bujur Bapa, enda me toto sembah kami, i bas Yesus Kristus reh kami ertoto. Amin. Kekelengen ni Tuhanta Yesus Kristus, i bas pengujung PA-nta, mari ka sipuji Tuhan, iherken kita mereken persembahan pengataken bujurta, ras kita rende sipuji Tuhan. Talenta si nibereken Dibata. Kekelengen ni Tuhanta Yesus Kristus, bujur man Dibata, bujur man banta kerina, i bas kita enggo ngikuti PA bersamanta i bas wari enda. Seh ka kita jumpa mulihi i bas PA bersama berikutna. Tuhan si masu-masu, salam sehat, ras mejuah-juah man banta kerina. Tuhan si masu-masu kita. Bujur, Shalom.